Ntawm no tus tub no yog tus mus tsis tau kev na, nyob rau lub zos Nas Xab Vaj, moos Mej, kheev Vees Cas, mus tsis tau kev thiab lawv txiv lawv nkaus kuj tsis hnov lus pes tsawg thiab. Nws txiv txua tau lub laub no rau nws tsav na. Lub ntawm no ntag yog tsis tsav laub no ces nws mus tsis tau kev. Koj lub npe hu li cas? Hu Ib los? Koj tshem lub no koj mus puas tau kev? Tshem lub laub ko koj mus puas dai? Mus tsis dai los? Tshem lub ko mus tsis tau kev puas yog? Tsav lub ko koj thiaj mus tau xwb yom? Tus no yog nws txiv na. Txawm koj hais koj lub npe seb koj, thaum es tus tub no muaj tsawg xyoo thiab nws ho li cas li cas nws ho zoo li no na? Kuv tsis muaj dab tsi, me nyuam no muaj, nws muaj 6 xyoo los tam sim no nws tsis txawj mus kev no. Kuv yog Xais Xeem Vaj, nyob rau lub zos Nas Xab Vaj, lub moos Mej, Vees Cas, Los Tsuas no. Qhov twg cia siab tias sawv daws yuav pom tus me nyuam no tsis txawj mus kev thiab tsis muaj dab tsi, sawv daws saib nyaj lawv paub. Vim li cas nws ho mus tsis tau kev, koj sim hais me ntsis ntawd saib. Thaum xub xub thawj yom, thaum xub xub thawj ua li cas nws thiaj li mus tsis tau kev na? Nws, thaum nws muaj 6 hlis ces nws mob ib teg tsis hnov na. Muaj 6 hlis nws mob ib teg tsis hnov ces coj pem kho Thaib teb tau, yog hais lawv kuj, nim no muab kho kho ces kuj, yog lawv twb hais rov qab ciaj los, rov qab xeev los lawm. Ces nim no xyov vim cov tshuaj muaj zog uas yog tawm tau ces mus tsis tau kev. Yeej ntxuav tshuaj ntsuab kawg nkaus li, yeej ntxuav tsis tau. Kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog tus txiv ntxawm Xais na, Vaj nyob lub zos Nas Xab Vaj, moos Mej. Nws hais tias thaum tus me nyuam no muaj 6 hlis nws mob ib teg nws tsis nco qab ces tau coj mus kho rau tim Thaib tas ces nws xeev los ces nws ces mus tsis tau kev lawm. Mas yuav txom nyem kawg nkaus na. Yog tsis muaj lub laub ntawm no no ces nws mus tsis tau kev na, yuav yog muaj lub laub no xwb nws thiaj li mus tau kev. Txiv kwv tij neej tsa sawv daws leej twg muaj dej siab los hlub tshua txog me nyuam no ho los thov pab.